Tân ar y Comin, T. Llew Jones. Pennod 8. Y prynhawn hwnnw, yn union ar ôl cino, fe aeth Mr Evans gwylym a Megan i ffwrdd yn y car. Yr oedd Mr Evans am fynd â nhw i weld ysgolfeistri'r ddwy ysgol lle bydden nhw'n mynd i gael ei dysgu o hyn allan. Byddai Megan yn mynd i ysgol uwchradd Wer Newydd a gwylym i ysgol fechan Glan Rhyd. Nid oedd yn aill na'r llall eto wedi gweld yr un o'r ddwy ysgol. Ar ôl iddyn nhw fynd, aeth Mrs Evans allan i edrych am Tim. Roedd hi wedi penderfynu yn ystod y nos y bydda'n rhaid iddi hi a'r Sipsi ddod i ddeall ei gilydd yn well. Yn un peth, doedd e ddim yn mynd i gael cysgu rhagor ynghyt yr hwyaid, meddyliodd. Gweiddodd Mrs Evans ar ganol y buarth, Tim! Daeth y Sipsi i'r golwg yn rws ysgubor. Dir e'r tŷ gael dy gino, neu fydd y cyfan wedi oeri. Ers syndod iddi, fe ddath y bachgen heb ddadle dim. Roedd hi'n amlwg, meddyliodd, i fod wedi gweld y lleill yn mynd yn y car, a dyna pam roedd e nawr yn dod gyda hi'r tŷ i gael ei gino. Roedd arno fe ofn y lleill, neu roedden nhw'n gwneud iddo deimlo'n swil. Der e mewn, Tim, meddai'n dawel, pan gyrraeddodd y ddau ddrws y ffermdy, arweiniodd Mrs Evans y ffordd i'r tŷ. Pan ddaeth yr gegin fawr, lle roedd bwrdd hir a llestri arno, gofynodd, gared i olchi dy ddwylo, Tim? Na. Roedd Tim yn swnio'n bendant. Gweinodd Mrs Evans. Wel, dyw pawb ddim yn golchi dwylo cyn bwyd wrth gwrs. Mae llawer o ffermwyr rwy'n i'n abod yn gwrthod hefyd. Fyddwch chi'n golchi'ch dwylo cyn bwyd? Gofynodd Tim. Bydda, ond... Gwelodd Tim yn edrych ar ei dwylo gwynion. Daliodd ei dwy law allan iddo gael ei gweld yn iawn a gweinodd eto. Ydyn nhw'n edrych yn lan? Ydyn. Yna cofiodd Tim am yr hyn bief a gwylym yn ei wneud ar lan yr afon fach y bore hwnnw. Cydiom y mwydod a physgodyn a llysywen. Edrychodd ei lawr ar ei ddwylo ei hun. Gwelodd fod cen y pysgodyn yn loiw rhwng ei fysedd. Ond hefyd, gwelodd gymaint yn fwy bawlyd oedd ei ddwylo ef na dwylo Mrs Evans. Wel, istedd fan hyn i gael dy fwyd, Tim, meddai Mrs Evans, fel petai di'n nghofio'r cwbl am ei ddwylo bawlyd. Ble allai i golchi nhw? Meddai Tim yn dawel. O, fan yna os lici di, pwyntodd at y lle golchi yng nghornel pella'r gegin. Fe olchodd Tim ei ddwylo'n lan, ac yna fe gafodd ginio gan Mrs Evans. Tra roedd e'n bwyta, fe siaradai Mrs Evans o hyd, am Abertawe, am yr hyn roedden nhw'n mynd i wneud ar y ffarm ar ôl cael y stoc ar offer ffermio a phethau felly. Cyn gynted ag gorffennodd Tim ei gino, gofynodd Mrs Evans iddo. Tim, ddei di dafu'r llofft, barna eisiau rhoi rhyw ddodrefn yn ei lle ac wy'n ofni mod i'n rhy wan i'w symud nhw. Cododd Tim ar unwaith, fe deimlai'n falch i fod yn gallu helpu'r ddynes oedd wedi bod mor garedig tuag ato. Aeth ar ôl Mrs Evans i fyny'r grisiau. Ar ben y landyn, gallai weld 4 neu 5 drws a rheini'n agor bob un. Trwy'r drysau agored gallai weld gweliau, un mawr dwbl mewn un ystafell, a 2 wely llai mewn 2 ystafell arall. Ond nid aeth Mrs Evans i mewn trwy'r un o'r drysau agored. Yn lle hynny, fe aeth ymlaen i ben pella'r landyn at ddrws oedd yng nghau. Rydyn nid rhoi tipyn o ddodrefn yn ystafelloedd eraill i gyd nawr, ond mae hon yn aniben o hyd, dos neb wedi cyffwrdd â hi. Agorodd y drws ac aeth trwyddo. Dilynodd Tim hi. Roedden nhw mewn stafell fechan, ac fel roedd Mrs Evans wedi dweud, roedd hi'n llawn anibendod. Edrychodd Mrs Evans arno gan wenu. Mae'n anodd gwybod ble i ddechrau'n dyw i, Tim. Y gwely? Gofynodd Tim, wedi gweld bod gwely sengl hen ffasiwn yn ddarnau yn erbyn y wal. Ie, ti'n iawn, Tim. Fe fydd rhaid i ni godi'r gwely gynta mwyn gweld ble roi'r pethau eraill ma. Cydiodd Tim yn ai ben hear y gwely a'i llusgo i ganol y stafell. Wedyn, fe fi a Mrs Evans wrthi'n rhoi'r gwaelod wrth y 2 ben, ac yna'n olaf yn codi'r matras i ben y gwely. Ar ôl gwneud hyn, fe welsant nad oedd llawer iawn o le ar ôl yn y stafell i fawr ddim arall. Roedd yno gwpwrdd bychan oedd yn ffito'n iawn yn ymyl y ffenest. Roedd honno'n edrych allan ar yr ydlan wag, a thi draw wedyn i lawr tua'r dyffryn a'r nant fach lle roedd gwylym a Tim wedi bod yn pasgota'r bore hwnnw. Roedd Mrs Evans yn hongian 2 bictiwr ar hoelion oedd yn o waliau'n barod. Edrychodd Tim ar y 2 lun. Llun mynydd oedd un ac eira gwyn ar ei gopa. Llun ceffylau yn cael ei pedoli yn efail y gof oedd y llall.
Pwy fydd yn cysgu yn ystafell ma? Gofynnodd Tim yn sydyn. Ni ddwedodd Mrs Evans ddim byd am dipyn, a syrthiodd distawrwydd rhyngddynt. Trodd Tim ei ben oddi wrth y ddau ddarlun, ac edrychodd i fyw llygad Mrs Evans. Roedd honno'n codi rhai o ddillad y gwely oddi ar y llawr i'w rhoi ar y gwely. Ti wrth gwrs, Tim, meddai o'r diwedd. Na fyddai ddim, oedd ateb y sipsi ar unwaith. Gollyngodd Mrs Evans y flanced drwchus oedd yn ei llaw i gwmpo ar y gwely. Tim, ac roedd rhyw awdurdod newydd yn ei llais. Eistedd fan hyn ar y gader ma. Heb yn wybod iddo ei hunan bron, fe cafodd Tim ei hun yn istedd. Nawr, meddai Mrs Evans, mae'n hen bryd i ni'n dau ddeall ein gilydd. Os wyt ti am aros ma am dipyn, ac rwy'n hunan a'r gŵr am i ti aros, nid am yn bod ni'n teimlo trienni dros o ti, ond am fod arno ni eisiau rhywun i helpu ar y ffarm, yn enwedig gyda'r merlod. Merlod? Ie, Tim, merlod. Mae'r gŵr a finne wedi penderfynu, cyn dod ma, yn bod ni'n mynd i gadw merlod. Mae pris da ar ferlod y dyddiau ma, Tim, a gan dy fod ti'n sipsi, wel, ro'n i'n meddwl, gan fod sipsiwn fel arfer yn dda gyda cheffyle, a gallai ti'n helpu ni ar y dechrau. Wrth gwrs, pan fyddi di am fynd, fyddwn ni ddim am dy ddal di'n ôl. Dyw sipsiwn ddim yn gallu aros mewn un man am amser hir iawn. Roedd Tim yn ailadrodd geiriau roedd e wedi clywed gan i ddad cu lawer gwaith. Dwi ti eriod wedi trio, Tim, meddai Mrs Evans. Rwy'n fodlon aros am wythnos neu ddwy, am fis efallai. Dwi ddim wedi trefnu pethau to. Rwy'n fodlon gweithio, yn fodlon eich helpu chi i dalu am fod y gaseg ar ebol a finne. Fyddai ddim eisiau rhan arian. Gwenodd Mrs Evans. Wel, ardderchog, Tim. Fe geidir stafell ma. Na, fyddai ddim yn cymryd y stafell. Mae well dy fi, torrodd Mrs Evans ar ei draws. Tim, meddai, ac roedd ei llais wedi newid i gyd. Fi yw'r feistres ar ffarm Dôl Nant. Ac os wyt ti am aros ma, fe fydd rhaid i ti wrando arna i, fel y bydd Megan a Gwilym yn gorfod gwneud. Fyddai ddim yn cysgu yn y tŷ, meddai Tim ar ei thraws yn styfnig. O, meddai Mrs Evans, ac roedd ei llais wedi newid eto. Yn awr swnau'n drist. O wel, Tim, os ta fel na wyt ti'n teimlo, does dim rhagor i weid. Allai ddim wneud i ti gysgu ma, mae'n debyg. Na, fe gysga un y cit hwyed, sgwydodd Mrs Evans ei ffen. Na, mae'n ddrwg da fi, Tim, ond gei di ddim cysgu yn y cit hwyed. Wel, yn ysgubor te, meddai Tim. Ysgwydodd Mrs Evans ei ffen eto. Hon yw stafell y gwas. Hon sydd wedi arfer bod. Os wyt ti'n fodlon aros ma fel gwas am dipyn, ac ro'n i wedi gobeithio byddai ti'n cytuno, wel, fe fydd rhaid i ti gymryd y stafell ma. Rwy wedi dweud wrth Tom yng ngŵr am brynu cloio newydd ar ddrws y sgybor a drws y cit hwyed. Fe fydd y ddau yng nghlô heno. Cododd Tim oddi ar y gader ac aeth am y drws. Un peth arall, Tim, meddai Mrs Evans cyn iddo fynd trwy'r drws. Stopiodd y sipsi, ond ni throdd i edrych arni. Mae'r bathrwm ym mhen pella'r landin fyna, ac mae digon o ddŵr twym yn y tanc. Cer i gael bath, ac fydd gen i ddillad glân i ti erbyn ddwyd i nôl. Aeth Tim allan gan dynnu'r drws yn galed ar ei ôl. Cerddodd ar draws y landin at ben y grisiau. Yna stopiodd yn stond a'i galon yn curo'n gyflym. Byw mewn tŷ, mynd i gael bath, sipsi fel fe. Roedd y ddynes yn wallgo. Roedd i di siarad ag fel petai'n fam iddo. Fel pe bai'n siarad y Gwilym. Ond oedd ganddi hi ddim hawl siarad ag fel na. Roedd yn rhaid iddo fe nawr, wrth gwrs, fedre fe ddim aros rhagor yn y lle ma. Ond y gaseg ar ebol bach, beth na ia nhw, a ble roedd e'n mynd i gysgu ar ôl gadael Dôl Nant. Ac roedd hi wedi gofyn iddo aros i helpu gyda'r merlod, a roedd yntau wedi addo. Ond roedd hynny cyn iddi ddechrau rhoi orders iddo, fel pe bai'n fam iddo. Trodd oddi wrth ben y grisiau a mynd am y bathrwm ym mhen draw'r landin. Pan agorodd Mrs Evans ddrws y stafell fach arall ym mhen pella'r landin, clywodd sŵn ddŵr yn rhedeg yn y bathrwm. Gwenodd yn fodlon wrth ei hunan. Wedyn, aeth i mewn i stafell Gwilym. Cyn tynnu ei ddillad bowlid, fe osododd Tim gader yn erbyn drws y bathrwm i ofalu na ddwy neb mewn. Ond wedyn, gwelodd fod par ar y drws, a thynnodd y gader i ffwrdd ar ôl gwthio'r par i'w le. Yn awr, roedd y ddau dap dŵr yn rhedeg gyda'i gilydd a'r bath yn llenwi'n gyflym. Dechreuodd daflu ei ddillad i'r llawr o un i un,
Roedd arogl chwys a mwg arnyn nhw bob un, a'i dyna pam roedd Megan yn edrych mor wawdlyd arno. Beth oedd hi wedi ddweud? Digon glân i Sipsiwn? Edrychodd i lawr ar ei draed noeth. Roedden nhw'n ddibron, mor wahanol i ddwylo Mrs Evans. Cododd un goes dros ymyl y bath a'i rhoi yn y dŵr, ond tynnodd hi allan mewn wincad. Roedd y dŵr yn rhy boeth, trodd y tap poeth i ffwrdd a gadawodd yr dŵr o'r yn unig i redeg mewn i'r bath. Roedd y dŵr yn rhy o'r pan roddodd ei droed mewn yr ail dro. Fe ddechreuodd deimlo'n ddig iawn. Ni fydde dim yn well ganddo na chael dianc o'r bathrwm y funud honno, a edrychodd eto ar ei drad bydron, a throdd y tap dŵr twym ymlaen eto. Yn awr, fe safodd yn y bath yn disgwyl i'r dŵr fod yn ddigon cynnes. Gwelodd y darn mwyaf o sebon a welodd yn ei fywyd ar ymyl y bath gwyn. Un pinc ydoedd ac arogl hyfryd arno. Rhoddodd y sebon i mewn yn y bath a gwyliodd ef yn suddo i'r gwaelod. Yna teimlodd y dŵr yn cynhesu a throdd y tap dŵr poeth i ffwrdd. Wrth geisio unioni wedyn, fe roddodd ei drod yn ddamweiniol ar talp gwlyb o sebon yng ngwaelod y bath. Llithrodd ei drod, a'r eiliad nesaf roedd ei drosi ben yn y dŵr cynnes. Pan lwyddodd i gael ei ben uwchlaw'r dŵr, fe ddechreuodd rwbio ei lygad i gael ei olwg yn ôl. Dechreuodd beswch hefyd, roedd e wedi llyncu tipyn o'r dŵr. Ond wedyn, fe ddechreuodd deimlo'n hyfryd iawn. Gorwyddodd yn ôl a'i ben uwchlaw'r wyneb, gan adael yr dŵr cynnes ei gofleidio. O'r wardrob fawr yn stafell gwylym, tynnodd Mrs Evans siaced o frethu'n llwyd. Cot gwylym oedd hi, ac bod hwnnw 4 blynedd yn iawn a Tim, nid oedd fawr iawn o waniaeth yn ei maint. Roedd Tim tipyn y fychan o'i oed, a gwylym dipyn y fawr. Yng ngwaelod y wardrob ddaeth o hyd i drowsus penglin o'r un lliw. Meddai Mrs Evans wrth ei hunan. Fe wna rhain y tro'n iawn iddo. Ond does na ddim pullover na gwasgod na dim, ac fe fydd y tywydd yn oeri nawr. Aeth allan o stafell gwylym ac i mewn i stafell ei merch. Agorodd ro'r y cwpwrdd bach a safau yn ymyl y wardrob yn stafell Megan. Yn hwnnw roedd yna 7 neu 8 pullover, rhain hen a rhai newydd. Tynnodd allan un o'r rhai hynaf, un goch, ac aeth yn ôl i'r stafell fach ym mhen pella fel andyn. Pan ddaeth Tim allan o'r bathrwm ym mhen hir a hwyr, roedd Mrs Evans wedi mynd i lawr y grisiau ys amser. Aeth y sipsi mewn i'w stafell. Gwelodd fod y gwely wedi ei deini a'r dodrefn wedi ei rhoi mewn trefn. Ar y gwely, gwelodd y dillad glân. Gydawodd i'w ddillad budur carpiog ef ei hun gwmpo i'r llawr a dechreuodd wisgo'r dillad newydd. Sylwodd fod rhyw arogl hyfryd ar y bwlofer. Wedyn ysteddodd ar y gwely a dechrau symud pethau o bocedi ei hen ddillad i'r dillad oedd amdano. Pan ddaeth at waled fawr ei datcu, agorodd hi unwaith eto. Tynnodd allan y sofryn smelyn a'i rhoi yn ei boced. Falle mae'r peth gorau i'w wneud â nhw fyddai ei rhoi Mrs Evans i'w cadw drosto. Tynnodd allan bachau pasgota ar gynt a rhoi rhyw fan bethau eraill a rhoi ym mocedu'r siaced oedd amdano. Wedyn cododd yn mynd at y cwpwrdd bach yn ymyl y ffenest. Agorodd ro'r bychan yn hwnnw a rhoi'r waled i mewn ynddo. Tim! Llais Mrs Evans y tu allan. Ie? Rwy am i ti drio'r sgidiau yma i weld nhw'n dy ffitio di. Yna clywodd y sipsi sŵn ei thraed yn mynd lawr y grisiau.